Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August ni 27, nithum ni Baibal Thiang relnak. Thesalon kuatkhat a ngan pahnih a hme pakua in 33 tiang. Zeicahtiah Pathian sining cu tling khitkhet tein Khrih a minung sinak ah khan a um i amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih cu nunnak tlamtling kha pek nan si. Khrih cu thlarau uktu vialte le nawlngeitu vialte hna cung bawi a si. Amah he nan i pehtlaihnak ah hin nannih cu cuarpar tannak kha nan hmu. Minung tuahmi cuarpar tannak kha si loin Khrih cuarpar tannak hrimhrim kha nan hmu i cucu hi a sualmi kan pum chungin luatnak kha a si. Zeicahtiah tipil nan in tikah Khrih sinah nan i vui. Cun tipil nan in ahcun thihnak in a thawhtertu Pathian ṭhawnnak nan zumhnak thawngin Khrih sinah cun a thawh zong nan tho fawn. Hlan ahcun nannih cu phungleng um Jentail mi nan si ca le nan sualnak ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih sinah Pathian nih an nunter cang hna. Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 23 a hme 27 in 32 tiang. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna, nan caah ngaihchia a va si dah! Midepde hna, sirang an thuhmi thlan bantuk nan si. Lenglei cun aa dawh ko, sihmanhsehlaw a chung cu mithi ruak le a thimi pei a khat cu. Cu bantuk cu nan si. A lenglei cun miṭha ko nan lo, sihmanhsehlaw nan chung cu lih le sualnak in a khat. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna, nan caah ngaihchia a va si dah! Midepde hna, profet kha thlan ṭhaṭha nan serpiak hna i mithiang mi hna lungphun kha nan ṭamh. Cun nan i thawh i, Kannih cu kan pupa hna chan ah hin rak um u sih law annih tuahmi hi cu kan tuah hnga lo i profet hna hi cu kan that hna hnga lo, nan ti. Cucaah nanmah hrimhrim nih profet a rak thattu hna tefa nan si ti kha nan fianter i nan pupa hna nih an rak thawkmi cu lim lawlaw ko u. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu August ni 25 in August ni 30 nikhat chung mithiang hna kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. August ni 25, Mithiang Louis pakuanak. Mithiang Louis cu Siangpahrang Louis pariat i a fapa a si. 1214 kum Pois khua ah a rak chuak. A nu nih amah kha Khrihfa ṭha si ding le hruaitu ṭha pakhat si dingin a rak zohkhenh. A nu nih a ti ṭheumi cu, "Ka fapa, nu pakhat nih a fa a dawt tluk in keimah zong nih kaan dawt ve. Asinain sual ngan na tuah ding nakin na nu kehram ah na thi ding kha ka duh deuh," tiah a rak ti. A pa a thih lioah kum 11 lawng a si rih nain a pa hmunhma lak dingin siangpahrang a rak cang i a nu zohkhenhnak tangah kum hra khengte a ram kha a rak uk. Kum 19 a si ah siangpahrang fanu Margaret he leh an i thah i fa pahleikhat an rak hrin. Louis cu kum 20 kum hnih lawng a si rih lioah France ram siangpahrang sinak in hleicemi pakhat sinak in uk khawhnak a ngeih kha a langhter. A tuahmi rian paoh cu Pathian sunparnak ca le ramchungmi ṭhatnak ca lawngah a si. Amah nih tangka miak einak kha khamhnak in sifakmi hna kha a rak khamh hna i zeitikhmanh ah miṭhalo hna kong kha a rak chim bal lo. Biaknak lei ah aa zuammi a si. A nu nih a chimmi bia kha aa cinken zungzal. Nifate Missa ngaih aa zuam. Hleice in nikhat ah voihnih Missa ngaih aa zuam. Thlacamnak cauk kha zoh loin chimnak, Suimilam caan tampi thla a cam. Thlacamnak sumnak kha a tuah peng. Zumhnak thlacamnak ah Homo factus timi minung sinak kha aa lak tiah chimhnak zawn ah a khuk aa bilh tawn. Cucaah Bupi nih tahfung ah aa lak i zumhnak thlacamnak cam tikah khuk a bilhter hi a si. Amah cu Bupi cungah a dawt tukmi a si i sualthlahnak ah hleikhun thiamhleimi a rak si. Misifak hna zawn a ruat tukmi a si caah mitcaw 300 le hlawhhlang nu hna caah an i dornak inn a rak sakpiak hna. Nifate in misifak 100 kha a rak cawm hna. Thinghmui hma a ngeimi hna kha a zohkhenh hna. Sing Louis cu amah a dotu hna hmanh kha a zaangfah hna. A pa bia kha ngaih in dotu siangpahrang fapa pakhat kha thah a fial tikah a rak kal i fapa pakhat cu a pa bia ngaih ding kha a al bal lai lo cuh a rak ti. 1250 kum biaknak lei raldohnak ah a rak tel i a hruai hna caah thong a rak tla. Thong a tlak lioah Pathian thangṭhatnak thla a rak cam zungzal. Thonginn a lutka ah a thiang hmun Holy Land ah a rak leng. 1248 kum ah voi sarihnak Crusade raltuknak kha a rak tei. 1250 kum ah a dang biaknak raldohnak kha a tuah ṭhan. An rak tlaih i a luat ṭhan. Crusade ral a tuk hlan ah Franciscan chungtel sinak a rak lak. Tlangbawi hna hawikom Franciscan mino hna le Dominican order hna caah hleice tonpumhnak a tuahpiak hna. A rian ah bawmtu si dingah a si. Khrihfa hna i tuah awk kha santernak in zohchunh awk tlak a si lomi biachim kha a duh bak lo. Mithiang Imalu hna chungin Savano biakinn cu minthang a si i a hnu ah Paris khua i theology hmunpi ah a cang. Sangte Chabali mithiang hna biakinn chungah Jesuh Khrih vailamtah taktak le hlingluchin kual kha an chiah. Mithiang Leo cu France ram thlanglei ral hna kha a rak ṭhawl khawh hna. England le Paris remlonak kha a remter hna. Turkey kut in a thiangmi vawlei Palestine ram kha khamh ṭhan a duh. Asinain a ngandam lonak a ṭhat ti lo caah Kartaki pine pawngah a rak thi. Amah i thlarau kongkang rovuinak ca chungah ka fapa nangmah le nangmah sual ngan pakhat tuah ding bia naa chah hlanah zei bantuk serhsat hremnak paoh kha nangmah le nangmah nawl naa awnh awk a si tiah a rak ṭial ta. Awkawt ni 26 Mithiang Zephyrinus Pope Victor pakhat a thih hnuah Mithiang Zephyrinus cu AD 199 kum ah hleinganak pope a rak si. Kum thum a rauh tikah siangpahrang City Quis Severus nih Khrihfa hna kha nan hrem hna lai tiah nawl a rak chuah. Khrihfa luh ding le Judah biaknak ah luh a rak kham. Sual biaceih ding a phunphun a chiah. Pope cu Archdeacon mithiang Callistus kha vawlei tangah Khrihfa hna umnak ding hmun a kawlter. Hmasabik ah Khrihfabu thilri hna an chiah. Vawleitang Khrihfa hna lungkua sinak in a min a thang. Mithiang Callistus Catacomb tiah a min a rak thang. Rome vawleitang inn i kamkhat lei veve ah thlan lungkua an tuah. Duhsah duhsah in an kauh chap i meng tampi a rak sau. A luhnak kaa kha mitsur ruang hna in an ṭamh. 1949 kum ah Pope inn fate kha vawleitang biakinn ah an rak sak. Pope hna i thlan lungkua sinak in a min a lang. Mithiang Zephyrinus cu biaknak lei a dotu hna ruangah a lung a rak i nuam lo ngai. Culio caan ah Barbarian cu Rome ah a kal i zateih sianginn ah um in a cawlcang. Pope cu thing in sermi hrai pala salis hrai kha a hrawk i a fekmi thir hna, thlalang hrai hna hman dingah nawl a rak awnh. Paska puai ah Khrihfa paoh nih Bawipa thisa ei ding nawl a rak chuah. Amah thilhlun hna kha Rome i a ummi San Silvestrus biakinn ah an chiah. Cu biakinn cu Mirang pawl biakinn a si. Reflection. Atu cu Bawipa kha kan naih ah a um caah amah lei ah cun i mer u law amah sinah cun thlacam u. Awkawt ni 27. Mithiang Monica. Mithiang Augustine i a nu a simi Mithiang Monica cu kum 330 kum khat ah Chaklei Africa continent Takastre khua ah a chuak. Amah i khuaruahhar a thinfualnak nih a zia a chia ngaimi Varhirah zumhnak a ngeimi a vapa Patrius cu a ziaza aa thleng. A thih hlan kumkhat aa duh ah khan tipilnak a in. A fapa upa bik Mithiang Augustine zong cu amah caah piahtana nganpi pakhat ah a tang rih. Augustine cu a ngakchia tein bu chung tel ding cazin ah a lut ko nain tipilnak sakrament kong kha zeitik hmanh ah thukpi in a ruat bal lo. Amah cu Manichean timi ralkalhnak zumhnak bu ah a lut hnu ahcun pumsa nuamhnak lei kha a zualter chin. Augustine cu Cateih ram ah fimnak a cawn lioah nungak pakhat he an i um i fapa pakhat an ngei. Monica cu mitthli luang in sumnak, thlacamnak kha kum saupi a tuah. A fapa he biaruahṭi awkah a rak nawlmi fimthiam bishop pakhat pa nih amah kha Pathian nih a thlen te lai. Na mitthli tlaknak ruangah na fapa cu a rawk lai timi cu a si kho lo tiah a rak ti. Augustine cu Italy ram lei ah thlithup in a kal kha Monica nih a theih tikah milen tiang a hmuh hlan lo a va kawl. A fapa a ziaza aa thleng cang tiah a theih tikah tahchunh khawh lo tiangin a lung aa lawm. A rauhhlan ah Africa lei ah rak kir dingah Monica cu kal hram aa thawk. Monica cu Auksia tinbaw dinhnak ah tinbaw a hngah lioah fak piin a zaw. A hnu bik bia a chim takmi cu ka nunnak ah hin zeihmanh nih lunglawmhnak a rak ka pe lo. Ka nun zong hi nangmah kha Khrihfa pakhat sinak in a hmuhthiam ve nakhnga maw tiin ka nun hi a si. A peh rihmi cu ka pum kha na duhnak hmun ah rak ka vui ko u. Ka fapa, pakhat hal kan duhmi cu Pathian biakṭheng hmaiah na nu kha rak ka thei zungzal tiah a fapa kha a chim ta. Amah cu kum 55 a ti ah a thi i nu hna kha zohkhenh kilvengtu mithiang sinak an pek. Augustine cu a cauk chungah keimah caah kum saupi tiang a mitthli a rak luangmi ka nu caah nazi pakhat tluk ka ṭahmi cu ka palh tiah ka ruat lo tiah a rak ṭial ta. August ni 28. Mithiang Augustine. Hippo khua bishop a simi Mithiang Augustine cu kum 354 ah chaklei Africa continent ummi Thagaste khua ah a chuak. A nu nih thlacampiak len ko hmanhsehlaw a pa i zumtu ralchantu zumhnak kha a cohlangmi a si i cuticun a ṭhangmi a si. Kum 17 a ti ah Carthage khua ah a kal i cuka ahcun Manichean an timi zumtu ralchanhtu bu ah a lut. Amah cu zichia nunnak in a rak ṭhang i fa pakhat a rak ngei. Kum 20 kum 9 a ti ah Italy ah a kal. Cuka ahcun amah cu Milan khua bishop mithiang Ambrose chimhhrinnak kha a rak upat. Nikhat cu an innpa ngakchia hlasak aw kha a theih. Cu tikah a pawng i a ummi Baibal kha a kau i mithiang Paul ṭialmi Baibal caang pakhat kha a rel. A hmuhmi cu Bawipa Jesuh zia tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u. Rom a ngan 13 a hme 14 ti a si. Hi Baibal caang nih hin a hnu bik ahcun Khrih sinah a lung a thlentertu a rak si. Kum 32 a ti ah kum 387 Paschal thawngthanh lai a ni zan ah mithiang Ambrose kut in tipilnak a ing. Cu ni thawk in a nunnak chan chung vialte Pathian sin i pekchanh awkah bia aa kam. Amah nih a uankhan i a thimi cauk ah hlan a chanchan lawng si loin zungzal a ṭhami maw Bawipa nangmah kha caan a luan hnu ah ka rak in dawt tiah a ṭial. Kum 395 ah Hippo khua bishop an pek i tuukhal ṭha bik le caṭial thiamsang sinak a langhter. Amah cu siangbawi bu kha a ser i sister bu chungluh nu hna caah a larmi cawnnak ning upadi a ṭialpiak hna. Annih cu mipi kha nanmah caah bishop pakhat ka si, asinain nanmah hi Khrihfa pakhat ka si ve tiah a rak ti hna. Nikhat cu thumkomh Pathian kong a ruah lioah Rili ti kha thetse khur a cawhnak ah a kut in ti a than liomi khuaruahhar ngakchiapa kha a hmuh. Ngakchiapa i a thil tuahmi hi a si kho lai lo a ti tikah ngakchiapa nih na thluak in Pathian sicannak theih khawhnak nakin rili ti vialte kha khur ah than dih kha a fawi deuh tiah a rak ti. Kum 400 Rom Empire a tlak hnuah Pathian Pennak timi cauk a ṭial. Rom Empire a tlaknak cu Khrihfa sualnak ruangah si loin amah ṭhatlonak le sual ruangah Pathian nih dan a tatmi a si tiah a rak ṭial. Hi tluk a thiammi bishop pa cu kum 430 ah a umnak khua kha Vandi miphun nih an kharkhum i an tuk hna lioah a thi. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan zapi tein Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Kannih cu Pathian rian thiang ṭuan dingah cunglei Pathian aunak theitu kan si. Vawlei mit hmuh le zohnak ahcun hruhrian a si ko lai kan ṭuanmi rian hi. Kan chim kan phuang chin lai. Mikip nunnak thawngṭha hi biatak kilvengtu kan si e. Harsat buainak cu tam ko hmanhseh, kan aupi lai cu biatak cu Pathian pekmi rian sung a si. Mifim le mithiam hna lawng hmang loin santlai lo hna a kan autu Pathian. Tlinlo buin na bia kan phuan tikah Thlarau Thiang in na bia cu run fehter ko. Kan chim kan phuan chin lai. Mikip nunnak thawngṭha hi biatak kilvengtu kan si e. Harsat buainak cu tam ko hmanhseh, kan aupi lai cu biatak cu Pathian pekmi rian sung a si. Micheu cu Pathian rianṭuantu lo i vawlei sui ngun par tla nih an liam cang. Kannih cu vawlei thil kan zoh lo, van lei ro thil lawng hi kan zohmi a si. Kan chim kan phuang chin lai. Mikip nunnak thawngṭha hi biatak kilvengtu kan si e. Harsat buainak cu tam ko hmanhseh, kan aupi lai cu biatak cu Pathian pekmi rian sung a si. Kan chim kan phuang chin lai. Mikip nunnak thawngṭha hi. Biatak kilvengtu kan si e, harsat buainak cu tam ko hmanhseh, kan aupi lai cu biatak cu Pathian pekmi rian sung a si. Atu caan cu din ei kong he pehtlai in kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Bengkeng hang maci phio i nifatin kan eimi rawl chungah hin sivai a sitermi dat an i tel. Cu sivai hna cu kan thinlung nih a thloppiak hna i a hlonhpiak hna. Cucaah nan thin thazaang a ṭhawn a herh. Nan thin a thiang i a nonak dingah kokek sii kong kan chim lai. A teawng a tua thinphin titsa aihre, BPO, CPO, rungrul tiin rungrul hna hi kan thin thazaang a der lawngah a lut khomi an si. Kan thin cu a thiang i a tha a ṭhawn ahcun hi rungrul hna cu a lut kho lai lo a si. Thin kha rungrul i benh khawh lo dingah ṭawlpiak a hau. Thin ṭawlnak caah na dinpiak awk cu Myanmar ram ah fawi tein ser khawhmi, kan ngeih khawhmi bengkeng hang hi a si. Thin ṭawlnak caah a ṭha bikmi cu kokek nih a pekmi maci phioyi hi a si. Maci thei nih thin kha a noter i thinronak, thinzornak, thin utnak, thinhahnak, thinthunnak hna can lo dingin a khamhpiak. Maci hang ser ding cu hitihin a si. Maci thei a hminmi kutsum khat kha ṭhangiat thanthling sen tlawmpal he hrai chungah na rawn hnuah titsa a tlokmi na toih chih lai. Zingka in na tuah a si ahcun zanlei ah din khawh a si cang. A thur pahmi na duh ahcun raite na sur chih lai i a kik ngai in na din duh ahcun tikhal yikhe na paih chih lai. Ṭhangiat hang nih khan na thin chung i sivai a thu a nammi lawng si loin na pawchung a linh a thumi hna zong kha chung nemmi ah na pum chungin a chuahter lai i na pum a zanter lai. Sivai a thu a nam a linh a thak vialte a thianh lai i na thin thazaang a ṭhat deuhdeuh tikah cun na ngan a dam lai ti a fiang cang. Kal caah zulh awk le hrial awk. Mi tampi nih kan inn tawnmi kal ah lung aa sem timi zawtnak a si. Hi zawtnak hi atu le atu kan ton ṭheumi a si. Kal ah lung aa sem cang hnu ahcun ṭhutpi, dirpi khawh lo tiangin kan tuar i operation kan i tuah ṭheo tawn. Tangka kan dih heumi zawtnak a si caah i ralrin a herhmi zawtnak a si. Kal zawtnak ngeih lo dingin umtuzia le ei le din i ralrin chung ding caah kan theihter ve hna. Hrial awk, kunza a ruh ṭamchih khawhmi ngafa tete, ngaikuang, pa, tuai, sachungril, sasen hna, tahchunhnak ah cawsa, nasa, meheh sa ti bantuk. Tlawm deuh in ei awk. Angthur, ziti, hinnuh nuai hna, strawberry, kawlhang thei khayan chin ti, pekeuh pepin paoh hna hi tlawm deuh in ei ding a si. Tlawm deuh in ei din ding. Lakphak ti, coffee, cawhnuk, zureu, beer, chocolate hna kha tampi ei dinnak in na hrial lai. Zulh awk. Ti tampi in na din lai. Theithu, cuaikaw ti, phaye ti hna na ei piak lai. Unghang tampi in na din lai. Ti hmanh hi si a si. Ti tampi dinpiaknak in lungtum in aa sem hlan, a dip in a si lioah zunte tampi in a kalpi i a ṭawlpiak khawh. Nikhat ah tithiang yitamh bu thawl hnih na dinpiak lai. Ni a lin i na thlan tam deuh a chuak ahcun thawl thum tiang na dinpiak lai. Theihang din te hna, theihang kha tican ah din hna na hmang lai lo. Khamhnak timi cu thlopbulnak nakin a ṭha deuh ti a si. Kal ah lungsemmi zawtnak in nan luat khawh cio naklai. Sawnoih Ne Sain ṭialmi Busabu cauk chungin relmi a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.